Rom khuami hnenih Paul cakuat bung 5 cang 1 in cang 21 tiang siarnak kan nei tlang pei. Pathian thawn rualremnak. Atu cu zumnak in thiamcotermi kan si zo ih kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah Pathian thawn kan rem aw zo. Zumnak ruangih kan comi Pathian ih zaangfahnak sungah amah in in thlenpi ih cuih zaangfahnak sungah cun atu hi kan um. Curuangah Pathian ih sunlawinak kan ṭawm aw ding ih tiah ruahsannak kan nei ih kan thin a nuam. Cule harnak kan tuar tik khalah hin kan lung a awi thotho. Ziangahtile harsatnak in tuar theinak a suahter. Tuar theinak in Pathian lungkimnak a suahter. Cule amah ih lungkimnak in ruahsannak a suahter ti kha kan thei. Cule hi ruahsannak in kan beidong loin in tuah. Ziangahtile Thlarau Thianghlim sung ihsin Pathian in a duhdawtnak cu kan thinlung sungah a burh zo. Cuih Thlarau Thianghlim cu Pathian ih in pekmi laksawng a si. Zianghman ti theimi kan neih lo laifang ah Pathian ih khiahmi tikcu caan ah Khrih cu misual pawl hrangah a thi. Miding hrang hmanah mi pakhatkhat thih ding cu a olmi thil a si lo. Miṭha hrangah cun thih a ngamtu pakhatkhat an rak um khal a si thei. Sikhalsehla Pathian in ziangtlukin so in duhdawt ti cu a langter. Misual kan si hrih na cingin kan hrangah Khrih cu a thi. A thisen thawngin kannih cu Pathian thawn kan rem awk zo ruangah ziangtlukin so Pathian thinhengnak ihsin amah in in runsuah sinsin ding. Hlanlai ahcun Pathian ih ral kan rak si. Sikhalsehla atu cu a Fapa thihnak ruangah a rualpi ah in tuah zo. Pathian ih rualpi kan si zo ruangah Khrih ih nunnak in ziangtlukin so in runsuak sinsin ding. Hi lawng hi a si hrih lo. Pathian rualpi ah in cantertu kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah Pathian ih thil tuahmi ah hin kan lung a awi ngaingai a si. Adam le Khrih. Sualnak cu mi pakhat ruangah leilung ah a ra ih cuih a sualnak cun thihnak a thlenpi. Curuangah thihnak cu mi hmuahhmuah hnenah a thleng, ziangtin tile zozo khal an sual ṭheh. Daan pekmi a um hlan ihsin sualnak cu leilung tlunah hin a rak um zo. Sikhalsehla daan a um lonak hmunah cun sual cu sual ah siar a si lo. Adam san thok ihsin Moses ih san tiang mi hmuahhmuah cu thihnak in a uk ṭheh. Adam in Pathian thupekmi a thlun lo ih a sual bangtukin an sual ve lo hmanah thihnak cun a uk thotho hai. Adam cu nehhnu ih a ra dingmi pa ih hmuithlam a si. Asinain cute pahnih cu an bang aw lo, ziangahtile Pathian ih laksawng cu Adam ih sualnak vek a si lo. Mi pakhat sualnak ruangah mi tampi thihnak an tong ti cu thudik a si. Sikhalsehla Pathian ih zaangfahnak cu cuhnakin a tum deuh. Jesuh Khrih amah pakhat ih in zaangfahnak Pathian ih laksawng cu mi tampi hnenah a tum sinsin a si. Cule Pathian ih laksawng le mi pakhat ih sualnak cu an dang aw zet. Cuih voikhat sualnak hnu ih a ra thlengmi thuṭhennak cu nan mawh ti hi a si. Sikhalsehla sualnak tam zet hnuah kan hlawh lo cing ih a ra thlengmi laksawng cu nan mawh lo ti ih thuṭhennak a si. Mi pakhat Adam ih sual ruangah thihnak in mi a uk ṭheh. Sikhalsehla mi pakhat Jesuh Khrih ih a tuahmi thawngin Pathian zaangfahnak tlamtling a ngahtu le amah thawn remawknak laksawng a cotu hmuahhmuah hnenah cun ziangtluk tam sinsin in so dingnak in a uk hai ding. Cuti si ruangah sualnak pakhat tuahmi in mi hmuahhmuah cu sual a phurh bangtukin dingnak pakhat tuahmi in mi hmuahhmuah cu a luatter ih nunnak a pek. Cule mi pakhat ih thu ngai lonak ruangah mi hmuahhmuah misual ih canter an si bangtukin mi pakhat ih thungainak thawngin mi hmuahhmuah cu Pathian thawn an rem aw ding. Daan a ra thlen tikah sualnak karhtertu ah a cang. Sikhalsehla sual a karhnak hmunah cun Pathian ih zaangfahnak khal a karh sinsin ve. Curuangah sualnak in thihnak thawn minung in uk vekin Pathian ih zaangfahnak in dingnak thawn minung cu in uk ve. Cuticun kan Bawipa Jesuh Khrih zar in kumkhua nunnak sungah in hruai a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.